Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха а цхьаьнатуьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву Россин Федерацин дешаран сийлахь белхахо, Нохчийн Республикан яздархойн союзан декъашхо, Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетан нохчийн кафедрехь нохчийн мотт, нохчийн фольклор хьоьхуш волу Даудов Гилани. Гилани, марша вогӀийла. Баркалла оха кхайкхачу хан карийна программе дакъалаца варна. Иштта, Гилани, хьо хьоьхуш ву Соьлжа-ГӀалахь йолчу заьӀапчу берийн дешаран центрехь. Дийцахьа, Гилани, оцу центрехь шаьш беш болчу балхах лаций. Ша и центр маца кхоьллина ю? ЗаьӀапчу берашца урокаш дӀаяхьар муха хӀоттийна ду шу? Макка Дела реза хуьлда. ЗаьӀап бераш и дешаран центр 2009-чу шарахь кхоьллина ю вай мехкан дера, Россин турпалхо Кадыров Рамзана омарца, тӀедилларца. Дуьххьара тхо дӀадуьйлучу хенахь со цигахь волуш, 2013-чу шарахь бен вац, цул хьалха оцу заман чохь и заьӀап бераш цхьа эзар герга, 800 иштта бераш дара. Тахана Делан къинхетамца и бераш кӀезиг делла вайн, кхин хӀун бохург ду, тӀамо бина тӀеӀаткъам бу-кх иза вайн массарна а ма хаьара. ТӀаккха хӀинца вай могуш-маьрша а ду, Делан къинхетамца иштта вай бераш могуш ду. Иштта тхан дешар дӀахӀоттам цу хенахь скайп чухула бара. ТӀаккха бераш шайн цӀахь ду, тхо балхахь ду. ТӀаккха царна и компьютерный оборудование вай ткъе хьалхара бӀешо хиларе терра вай зӀе ю, тӀаккха компьютер ю, шайга ю, царна и аьтто бинера. ТӀаккха балха тӀехь тхуна иза и аьтто бинера. Иштта телефон чухула къамел деш санна видеовызов ю-кх вай махкахошна кхетийтархьама. Иштта онлайн форматехь, иштта хьоьхура скайп яра. Цул тӀаьхьа Zoom аьлла, иштта сехьадевлла, иштта хьоьхуш ду тхо. ТӀаккха оха дукхахьолахь пайда оьцуш дерг иза интернет агӀо ю. Цу чохь Россин Федерацин дешаран системо чу йиллина массо а агӀо ю, тӀаккха цунах пайда оьцу оха, тӀаккха со нохчийн меттан хьехархо хиларе терра билгалдаккха лаьа суна, Урок 95 аьлла яра, сайт яра, цу тӀера урокаш хьаоьцуш нохчийн маттахь, иштта пайда оьцуш, тӀаккха вай бераш хӀиттийна цхьацца туьйранаш хуьлура оцу YouTube каналехь. Цу чуьра хьаоьцуш оцу берашца, иштта дӀахьош бу-кх оха болх. Гилани, со нийса кхетахь, и бераш шайн цӀахь ду, шу дешаран центрехь ду, онлайн форматехь дӀахьош ю-кх и урокаш. Сан хаттар кхоллало, Гилани, тӀаккха интернет хила еза, и компьютер гӀирс хила беза церан, цуьнца хьелаш муха ду цу берийн? Классехь маца бер ду? ХӀинца хууш ма-хиллара, заьӀап бераш уьш цхьа шатай бераш ду-кх уьш, уьш цхьа экаме бераш ду. Царна тӀебоьду некъ шуна хьехархошна карабо аьлла хетий хьуна? Билгал ма даккхара уьш, ша кепара бераш ду, хӀоранна шен-шен лазар ду. Ткъа хӀоранна тӀебоьдуш некъ каро беза, хьехархо иза психолог хила везаш ву, тӀаккха оцу берийн тӀегӀане охьаваха везаш ву, тӀаккха хӀора а шен амал йолуш бер а ду. Вуьшта интернет аьлча, оцу хӀора заьӀап бер долчу хӀусаме леррина ялийна зӀе ю. Цуьнан интернет дика а хилийта, тӀаккха цуьнан и дешаран система дӀаяхийтархьама. ТӀаккха иза, юха а билгалдаккха лаьа суна, вай мехкан ден кхиам бу иза, маьхза а ду иза. ТӀаккха иза царна дӀалуш йолу компьютер церан эца ца еза, тӀаккха цара цу чохь цхьаъ хӀума эца езаш яц, 11 шарахь оцу беро доьшуш делахь. И компьютер оцу 11 шарахь цунна йохахь, хӀуъа хилахь, и таеш, и цуьнан и дешаран система гал ца йолуьйтуш хьаяхь, юха цул тӀаьхьа цунна 11 класс яьккхинчул тӀаьхьа яла езахь, ЕГЭ елла, деша воьдуш ву-кх иза. Цул тӀаьхьа 5 шарна кхин а юьтуш ю цуьнгахь иза, и оборудование. ТӀаккха нагахь санна и дешна ваьлча, тӀедогӀуш долу берана юха цуьнгара хьаоьций кхечуьнга дӀалуш ю и оборудование. ТӀаккха доцца аьлча, оцу заьӀап берашна бина боккха аьтто бу, таханлерчу дийнахь лулахь йолу регионашка хьаьжча, вайна оцу хӀуманна тӀехь делахь хӀара дан дезара аьлла, цхьаъ хӀума доцуш, берашна хьехархо ву, тӀаккха хӀоранна а дона индивидуальный ду-кх вай. ТӀаккха классехь бераш елира, тӀаккха цигахь муха ду, цхьаъ, шиъ, кхоъ, цхьаъ, шиъ классехь бер ду, тӀаккха церан оцу бераша, уьш вовшах хӀунда тоьхна, церан вовшийн цхьа яхь хилийта, дешар тӀехь уьш яхье хилийта, хӀинца уьш заьӀап бу аьлла, царна и хӀума дага ца даийта, уьш школехь долу бераш санна, уьш вовшийн дона, церан доттагӀалла хуьлу, гергарло хуьлу, тӀаккха дешар тӀехь уьш вовшийн дешарца яхье буьйлуш цаьрга дешийта. Вовшийн зӀене буьйр бу, иштта ца кхетарг хоттур ду цаьрга, Илани. ХӀинца вай школехь иштта нисло дешархой, вовшийн зӀене болу ца кхетарг хотта. Дукха гӀо-накъосталла ду пачхьалкхан тайнехь царна деш дерг, массо а хенахь санна, массо а сферехь ша беш болу тидам, къаьсттина оцу дешаран сферехь вайн мехкадас беш бу, Дела реза хила цунна. Гилани, ахь билгалдаьккхира и, луларчу регионашкахь, вайн луларчу Къилбаседа Кавказан республикашкахь иштта хьелаш дац. Суна тахана кхузахь билгалдаккха лууш кхин цхьа хӀума а ду-кх. Вай массо а теш хилира, Гилани, хӀинца Нохчийн республикан хьалхара президент, Россин турпалхо Ахьмад-Хьаьжа вийна де тӀекхочуш. 73 цӀа. Ма доккха хӀума ду иза, ма доккха гӀо-накъосталла ду и. ХӀинца ас хӀоразза а билгалдоккху и, хьайн цхьа аьтту ца хилча, хьайн де эшна хилча, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фонд ю-кх вайн, гӀо-накъосталла деш. Иза чӀогӀа мехала хӀума ду-кх. Бакъ ду-кх иза. Цара дина долу накъосталла, хӀокху некъехь цара дина накъосталла дац аьлла, хьадаккха хӀума доцуш, массо а агӀор бакъ ду-кх иза. Къаьсттина хӀинца со оцу балхахь волу дела, суна чӀогӀа мехала хеташ ду оцу берашна чӀогӀа тидам бо вай фондо. ТӀаккха хьаьжцӀа цӀа бахийтина тхан бераш, хӀусамаш йина, тӀаккха ахчанан совгӀаташ дина, дуккха а хӀума ду-кх и дагардина вер воцуш тхан заьӀап берашна, Дела реза хила царна. Оцу берашна хаарш далар методика шун къаьсташ хир ю-кх школашкахь йолчу а. Кхузахь суна-м хатта лаьа хьуна. И дешар дӀа муха хьо, хӀинца хьо нохчийн мотт хьоьхуш ву. Цхьа ловзар кеп лелайой ахьа методикехь, Гилани? Ловзар кеп ца лелош, цаьрца болх балур а бацара, цаьрца ловза а веза, цаьрца самукъада, цаьрца забар ян а еза. ТӀаккха даима а цхьа серьёзный ду-кх вай урок, цаьрга дӀа а ца хьуьйш кӀадло, тӀаккха церан дог дуткъало, цаьрга тера хьехархо иштта хуьлу. ТӀаккха вай интернет юха а боху вай Делан къинхетамца, вай оцу интернет чохь ловзар кепаш хӀортайо, царна леррина, къаьсттина заьӀап берашна леррина, царех пайда а оьцу. ТӀаккха и интернет яцахьара, я уьш бу-бац хуур дарий те аьлла, уьш хӀоранний чохь хиларе терра, оцу интернето вовшахтоьхна а бу уьш, оцу интернето царна хаза дена, царна а оцу хьехархочунна а, тӀаккха боккха пайда а бина, и ловзар кепаша, хӀинца физминутка эр ду-кх вай оцу урокехь хьаоьцуш, и физминуткехь царна эшахь зарядка йойту, царна эшахь цхьа ловзарг я царна цхьа видео хьаллатайой, церан самукъадолу, бӀаьргаш дика доцуш хуьлу, куьйгаш дика доцуш хуьлу, и церан могушалле хьаьжжина еш ю-кх иза, церан самукъадолу агӀо. Нохчийн мотт хьехарехь хӀун ловзар кеп лелайо ахь, Гилани? Нохчийн меттан урокехь а, литература урокехь а, литература урокехь вай турпалхой бац. Церан, масала, Беной Бойсхар, тӀаккха Ади Сурхо, дуккха а бу-кх уьш, Тайми Бийболат. Цара уьш иштта хилла шуна, иштта хилла шуна бохуша, цаьрга дийцар, юха цаьрга дийцинчул тӀаьхьа интернет чохь а чу яхкина, оцу царах йина цхьацца роликаш ю. И роликаш дӀагойтуша, вай къонахий иштта хилла шуна, шу иштта хила дезаш ду шуна. Хуьлий царна цхьа иштта, шу цигахь, хӀинца хьо хӀара ву, хӀинца хьо хӀара ву бохуша, хӀинца вай кино хьовсучу хенахь хуьлу-кх, и цхьа вон стаг маца дӀавер ву те аьлла хеташ. Оцу кеппара, оцу и турпалхо, хьо даим турпалхо хила везаш ву, хӀара нохчийн цӀе иштта яккхийтина ю хьуна бохуш. А язык урокехь, нохчийн меттан урокехь, цигахь вай юха а боху, оцу дешар, вай Ӏилман, дешар, Нохчийн республика, дешара Ӏилман министерство гӀоьнца чу яхкина дуккха а ловзар кепаш ю. Оцу ловзар кепашца хьаоьцуша иштта болх беш бу цу тӀехь, хӀунда аьлча ахь цу чуьра хьаэцча, хьуна царна а пайда хуьлу иза, суна а пайда хуьлу иза, ткъа юкъара мотт каро атта хуьлу. Ахь билгалдаьккхира и компьютерш, интернет, царна ялийна йолу, 11 шарахь хуьлу уьш, доьшуш болу шераш ду-кх уьш шу дешаран центрехь, и заьӀап бераш. Цул сов кхин а шарахь юьту цаьрга ахь уьш аьлла. Гилани, и бохург дуй, шун бераш лакхарчу дешаран учебный заведенешка деша чекхбовлу-кх, цигахь доьшу-кх цара. Цхьа корматалла а хоржуш. Дера ду. ХӀинца тхан дешархой нефтяной университетехь, мехкадаьттан университетехь, тӀаккха вай хьехархой университетехь, вай классический Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу Нохчийн пачхьалкхан университет доьшуш ду-кх тхан бераш. Юха цигара деш берш балха бахана, тӀаккха художникаш хилла, тӀаккха кхин а цхьацца дуьйна хӀума тегарца, кхин а цхьацца агӀонашца билгалбевлла, хӀинца дуккха а дуьйна тхан хилла дешархой бу, уьш дешна бовллалц, оцу пхеа шарахь цаьргахь юьту-кх и компьютер. Доккха накъосталла ду-кх и. Гилани, терахь цуьнца билгалдаьккхича, и заьӀап бераш цхьа жимма лахлуш дуй церан терахь таханлерчу дийнахь? Ас сайн къамел дӀадолуш элира, дуьххьара терахь лакхара дара, тӀаккха суна схьахетарехь 700-800 хир долуш. Тахана 200, 300 велахь кхин заьӀап дешархо вац тхан. Иза Делан къинхетам бу вайн, дуьххьара дона, оцу тӀамо бина тӀеӀаткъам бара иза, хӀинца вайн тӀом бац, маьрша а ду Делан къинхетамца, тӀаккха оцу бомбанаш, ракеташ бина тӀеӀаткъам бара кхин доцца аьлча. ХӀинца и дӀадаьлла Делан къинхетамца, хӀинца заьӀап бераш кӀезиг ду вайн. И дӀадахана долу шо нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна дара вай мехкан дас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана. Иза баккъалла а хилам бара, и цкъа а хилла а дацара нохчийн къоман историяхь. Дийнна шо нохчийн меттан шо дара. Цунна леррина вай республикехь дуккха а мероприятеш дӀаяьхьира-кх вай, нохчийн мотт кхиорна тӀехьажийна. Гилани, тахана хьоьга хетча, хьо зеделларг долу хьехархо ву хьо, яздархо ву хьо, нохчийн маттахь язъеш ву хьо, ас программа йолуш и билгалдаьккхира. ХӀун дан деза и нохчийн мотт кхиорна тӀехьажийна тахана, и кегийрхошна безийта, цаьрга иза вовшийн бийцийта? Делахь, иза дуьнен чохь боккха лазам бу, и хӀун лазам бу аьлча, йоьшуш нах кӀезиг бу вай. ТӀаккха ешарца бен, нохчийн мотт ца Ӏема, я оьрсийн мотт ца Ӏема. ТӀаккха хӀинца суна хьалха хьабогӀуш студенташ бу, ахь дӀахаьттича, хӀинца шу могӀарера нах хьаэцча, уьш цхьаъ, шиъ, кхоъ, 10 роман ешна хуьлу-кх. Масала, хӀинца университете хьо деша хьавеана волу дешархо, я студент хуьлу цунах, ешна ца хуьлу уьш, тӀаккха царна мотт ца хаьа. ХӀинца филолог ву аьлла хьавеана волчун цхьа базовый ду-кх, базовый знанеш хила ца еза цуьнан, уьш а ца хуьлу. И шадерг, коьртадерг иза ца ешар ду. ТӀаккха ца еш, хӀунда ца оьшу аьлла хаттар хӀоттийча, морани керахь телефон ю, оцу телефоно дӀалаьцна цуьнан ах де, масала, ах хан дӀалаьцна, цо оцу чохь дуьйна шена цхьа кхин агӀо лоьху, тӀаккха цуьнан ешар ца хуьлу. ХӀинца, масала, со жима волчу хенахь телефон яцара, я зӀе хуьлу, ца хуьлу ца хаьара, тхан доьзалехь хӀора а боху санна, книга оьшуш вара мукъа йолчу хан чохь. ТӀаккха массо а къахьоьгуш вара, латта лелош вара, даьхни лелош вара, йоьшуш вара, тӀаккха уггар кӀезиг дуьйна книга ешаза доьзалехь цхьа стаг хуьлуш вацара. ХӀинца ахь юьртахь хьалаьцча, ахь маса книга ешна аьлла, юьртахь доьзал вовшахтоьхна, 10 доьзал вовшахтохур бац-кх. И бу-кх цигахь лазам. ТӀаккха нохчийн мотт ца бийцар, иза, масала, соьга олу-кх, хьуна ма кӀоргера нохчийн мотт хаьа, суна нохчийн мотт кӀоргера, хӀунда бахьа суна сайга хаьттича, суна а ца хаьа базовый, хӀунда аьлча кӀоргера хьо нохчийн мотт бийца волчу кхетар вац, хӀунда диалекташка бекъало нохчийн мотт тӀаккха. Ас буьйцуш берг царна кӀоргера хеташ хилча, царна и гуттар ца хаьий билгалдолу, хӀинца халахеташ делахь, вай гӀалахь, Соьлжа-ГӀалахь и блогерш бу бохуш наха и цхьа соцопрос ечу хенахь, цхьа элементарно хӀумма а доцу хаттарш хуьлу, и хаттаршна ца хаьа-кх царна. ХӀинца нахала даккха а дан эхь долуш хаттарш хуьлу уьш, царна ца хаьа-кх и хаттарш уьш, царна ца езаш, царна и шайн лайкаш гулйо цара, царна и ца хаар иза, царна и эхь ду, дац билгал ца долу хир ду-кх царна, ца хаьа суна. ТӀаккха соьга хаьттича, и дуьнен чохь йолуш ю иза, и кхачам бацара и лазам, иза нохчийн мотт ца хаар, я оьрсийн мотт ца хаар, иза ца ешар ду соьга хаьттича. Оцу ешийта, делахь, суна ца хаьа, оха ца дуьйцуш дац и, оха ца бохуш дац и, дӀадаккхалуш-м дац и. Гилани, ас иштта билгалдаьккхира-кх вай программа йолуш, хьо Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетехь нохчийн мотт, нохчийн фольклор хьоьхуш ву-кх. И нохчийн фольклор, и нохчийн къоман дахар ду-кх. Цигахь ша долу нохчийн къомаца доьзна мел долу хӀума ду-кх хӀинца, нанас шен берана олуш долу аган илли ду и. Вай нохчийн къоман кицанаш ду уьш. Оцу кицанашкахь нохчийн дахар ду-кх, Гилани. ТӀаккха бабин туьйранаш ду-кх уьш тахана вай ца дуьйцуш долу дукха хьолахь. Вай дукха гена девлла-кх оцу хьелашна. Цу хьокъехь хӀун эр дара ахь? Хьан студенташ хӀинца Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетехь доьшуш болу, церан нохчийн матте болу хьежам муха го хьуна? Уьш ма бай кхана хин болу хьехархой. Ахь билгал ма-даккхара, фольклор, дуьххьара суна и фольклор Ӏахийча, Жамбеков ШаӀрани дагавеара, Дала гечдойла цунна. Цо ма-хьеххара хьеха а лур яц иза, хӀунда аьлча и ша тайпа, ша а цхьа фольклор яра ШаӀрани. ТӀаккха цул тӀаьхьа Расумов Ваха ву вай фольклорист, Ӏаламат дика а волуш. ТӀаккха хӀинца дукха хьолахь оцу Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университете тхан профиле деша бохуш, дукха хьолахь зудабераш хуьлуш ду. ТӀаккха царна гуттар а ма-аллара, доьзал кхолла а безаш, тӀаккха болчу царна аган илли, тӀаккха бер дӀадижош. Дуккха а дукха цигахь эшарш хуьлу, иллеш хуьлу, туьйранаш хуьлу. Уьш хаий царна, аьлча, ца хаьа царна. ТӀаккха вай хьалхо билгал ма-даккхара, иза фольклор ешна хила веза, кхин хӀума хаьа. ТӀаккха тхайн ма-хуьллу оцу декъехь, тӀаккха горга стол йой, тӀаккха мастер-класс йой, кхин йой, оцу баьхкина болу студентий, оцу фольклоре шовкъ алсам яккха къахьоьгу оха. Делахь а цигахь юха а хуьттуш дерг хӀун ду, юха а еша езаш хӀу-кх, цо цкъа, шозза, кхузза еша езаш. И фольклор вай нохчийн къоман дахар ду иза. ТӀаккха оцу фольклорехь дика, вон муха хила веза, муха къасто веза, хӀокху нохчийн къоман дахарехь ян езаш йолу ерриг анализ оцу фольклорехь ю. Жима волуш дуьйна хьо велла дӀаваллалц хила дезаш дерг оцу фольклор чу диллина ду-кх. ХӀинца, масала, вай къамел дечу хенахь, вай кицанаш даладо, и дерриг кица оцу фольклорехь оьцуш ма ду вай. ТӀаккха оцу студенташна бакъ ду цхьа хӀума, ахь нохчийн мотт хазбийча, кицанаш царна, тӀаккха цхьацца дустарш далийча, оцу берийн нохчийн матте, фольклоре шовкъ кхоллало, шеко яц цу тӀехь. Делахь а, юха а тӀаккха хьалхалерчаьрга хьаьжча, ешна хуьлий аьлча, я фольклор ешна, я литература ешна, тӀаккха нохчийн мотт хууш берш а, уьш а, соьга хаьттича, уьш кӀезиг ву хета, тӀаккха делахь а дуьйна вай къарлур дац, вай дуьйна Дала мукъалахь а, билгал ма-даккхара, оцу нохчийн маттана тӀебахийтина массо а агӀор тидам бу, и халкъ вай юкъаозийчхьана. Дала мукъалахь иза цу тӀе доьрзур ду аьлла хета суна. ТӀаккха вай студенташ хаза нехан санна дика бераш ду, тӀаккха гӀиллакх долуш бу, хаза а бу, маьрша а бу, Делан къинхетамца тӀаккха даима а хилла деша лууш, ца лууш дуьйна, и доцуш ца хуьлу, тӀаккха Дала мукъалахь вай дикане сатуьйсур ду. Кхин цхьа хӀума билгал даккха а лаьара суна, къаьсттина зудабераш доьшуш хилар, и суна дика хета, хӀунда аьлча и нана хьан дешна елахь, цуьнан бусулба Ӏилма а делахь, цуьнгахь вайн светский Ӏилма а делахь, цо тӀекхиош болу доьзал оцу дикачу новкъа ма болий, тӀаккха вай дӀаяханчу заманашкахь зудабер доьшуш хила а ца деза, тӀаккха даим зудабер чохь Ӏаш хила деза бохуш кхиийна-кх вай уьш. Иза суна харц кхетам хета, хӀунда аьлча бусулба дино боху, и нана нагахь санна хьан грамотный ду-кх вай, и доьшуш хилча, оцу беран йоза-дешар дӀадала даим оцу доьзалца къахьоьгуш ерг нана ма юй вай, тӀаккха и хьо кхеташ хилча, цунна уггар коьртаниг цунна бусулба дин долу хӀума хаа деза, тӀаккха цо и бусулба динехь кхиор ду бер, тӀаккха цул тӀаьхьа беран ненах тера хуьлуш ду къаьсттина. Цундела иштта Делан къинхетамца вай студенташ, ас юха а билгал ма-даккхара, деша гӀерташ бу, тӀаккха дешар тӀехь къахьоьгуш бу, тӀаккха оцу нохчийн матте церан шовкъ хир ю, Дала мукъалахь вай цу тӀехь къахьоьгуш ду, дикане сатуьйсур ду. Гилани, ахь цхьа кӀеззиг хьахийра хьайн доьзалх лаьцна, суна вайн лараме телехьовсархошна хаа луур ду аьлла хета хьуна. Цхьа жимма хьокху доьзал довзийта тхуна, Гилани, хьайн жима даймохк. Бахьана хӀун дара ахь хьайн дахар нохчийн маттаца дозар, корматалла хьехархочуниг ахь харжар? Со Веданан кӀоштара Тевзанара ву. Тхан да строитель, хьехархо, гӀишлош ярхо, хьехархо хилла ву. ТӀаккха тхан доьзалехь тхо ворхӀ бер дара, тӀаккха тхан даьхний дара, тӀаккха къахьоьгуш дара латтаца, тӀаккха цу хенахь вайн тӀеман ха а яра. ХӀинца со кхоалгӀачу классехь дуьххьара роман ешира-кх ас, со кхоалгӀа классехь волуш. Оцу тӀера нохчийн матте шовкъ кхоллаелла сан, исолгӀа классехь волуша байташ язйо аьлла, иштта и корматалла сайгахь хааелла-кх суна аьлла, иштта дуьххьара байт язйина ас, и вай Веданан кӀоштахь «Керла дахар» олуш газет ду, оцу газете а тоьхна, тӀаккха цул тӀаьхьа, делахь, кхин суна гуш хӀума а дацара, 2006-чу шарахь со 11 класс яьккхина юьртахь дешна велира, тӀаккха юьртахь болу хьехархой, тӀаккха цхьаберш хӀинца боцуш бу, Дала гечдойла царна, тӀаккха цара нохчийн матте гуттар а шовкъ елира суна, тӀаккха вай яздархой Ахьмад Сулейманов, Айдамиров Абузар, дуккха а кхин могӀарехь болу вай яздархой, церан байташ, церан говзарш йоьшуш, иштта нохчийн матте безам кӀаргбелла, иштта 2006-чу шарахь вай Нохчийн пачхьалкхан университете деша вахара со, цул тӀаьхьа 2011-чу шарахь дуьйна хӀара хьехархо болх беш ву-кх со. Хьо язъеш ву, хьан байташ тӀехь даьхна иллеш ду. Бакъала, хьан кхолларалла евзачарна иза хаьа, уьш чулацаме ю хьан байташ. Хьуна тӀеӀаткъам бина яздархо билгалваккхира-кх ахь Сулейманов Ахьмад. Ахь куьг тӀе кхоччехь вахьйиллина сих-сиха йоьшуш хьаоьцуш муьлхачу авторан книга ю? Уьш масех ву: Арсункаев Шайхи, Сулейманов Ахьмад, Абузар Айдамиров, тӀаккха Арсалиева Люба, уьш бу. Со жима волчу хенахь оцу Сулейманов Ахьмадан хатӀ, и хазахетара суна, тӀаккха цуьнан воккха мел хуьлу, дешнаш дуккха а Ӏама а волавелча, хьо кхиа а волавелча, ахьа дуккха а яздархой хоржу хьайна, тӀаккха хӀунда церан поэзи хьуна сиха кхета дела. ТӀаккха Абузар Айдамировс вай нохчийн къоман дахар охьадиллина, иза дерриге а ду нохчийн къоман хӀоллам бара иза. ТӀаккха Ахьмад Сулейманов нохчийн къоман тептар яздина, топоними яздина ву. ТӀаккха хӀора а шен хьаэцча дуьйна нохчийн къоман цхьа дакъа долуш бу уьш. ТӀаккха вай дуккха а яздархой бу. Лулара регионашка хьаьжча, вай уггар дукха яздархой болуш республика а ю. ТӀаккха кхин цхьа хӀума билгалдаккха а лаьара суна, Веданан кӀоштахь дуккха а, уггар дукха яздархой хьабевлла кӀошт ю олу Веданан кӀошт а. ТӀаккха иза а суна чӀогӀа хаза а хета. Иштта ас билгалбаьхна болу и яздархой бу-кх суна тӀеӀаткъам бинарш. Гилани, хӀора яздархочоа хуьлу-кх хаьржина байт. ДӀаэша вайна ишттачарех хьайниг цхьаъ. Бакъдерг аьлча, байташ башха дагахь хууш вац со, цхьа байт ю ас жимма волуш язйина ю иза, дӀайоьшур ю ас цуьнан цӀе. Са декхар. Дахаран къаьхьа кад мийларх, собарца лардийр ду эхь, нохчийн дог сайн кийрахь мел ду, юхкур яц къонахчун яхь. Вогуш со лелар вац цуьрриг, вуй хууш со лаьмнийн кӀант, лардийр ду дика дош эрриг, со волчу меттехь сайн гӀант. Кура со ца хилла цкъа а, хууш ву дахаран чам, собаре хиллаза ела а, цуьнца ас боккхур бу лам. Ас даим лардийр ду бӀаьрхиш со винчу хьомсарчу ненан, иза сайн декхар дуй хууш, со хиларх къонах я къена. Ден амал кхиор ю ларъеш, я цунна осал ца хилла, цо суна хьехна некъ ларбеш, дахарехь юьхькӀай чекхвийла. Гилани, ахь юьхьарлаьцна некъ дуккхачу декъана хӀинцале а кхочуш хилла ала мегар ду. Цунна тоьшалла ду 2016-чу шарахь тоьлла хьехархо аьллачу конкурсехь ахь хьалхара меттиг яьккхина хилар. Баккъалла а иза хилам бу-кх. Нохчийн меттан хьехархой шу ду-кх школашкахь вай берашна гӀуллакх, гӀиллакх, нохчийн Ӏадаташ дуьйцуш дерш. Кхузахь суна билгалдаккха лаьа, нохчийн меттан хьехархошна цкъа а йина йоцу терго йира-кх Кадырова Хадижата. Дела реза хила цунна. Иза а бара хилам. Вай историхь, вай дӀаяхана историхь хьаьжча, нохчийн маттана тидам бина куьйгалхой бац вай, тӀаккха хьехархошна тидам бина куьйгалхой бац вай. ДӀадахана шо нохчийн меттан шо дара, и дуьззина шарахь мероприятеш йина, тӀаьххьара нохчийн меттан хьехархой цхьа тоба ю. Делахь нохчийн меттан хьехархошна и хӀума цхьа совгӀат ца де, я цхьа хӀума, я дага цунна царна и дале, цара телевизор чохь берриге нохчийн меттан хьехархошна цхьацца 100 эзар сом лур ду аьлла, и билгалдаьккхича, иза хӀора нохчийн меттан хьехархочунна мотиваци ду-кх вай, чӀогӀа мотиваци луш, дуккхачу хьехархой, берриге хьехархой самукъадаьккхира оцу, хӀунда аьлча республика тӀегӀанехь дуккха ахча а ду иза, хӀора хьехархочунна доккха гӀо-накъосталла а дара иза. Баккъалла а дуьйна, цу тӀехь массарна, цу тӀехь къахьегчарна, вай мехкан дена уггар хьалха а волуш, цу тӀехь Дела реза хила царна, нохчийн меттан хьехархочунна, ахь цхьа жимма аьлла долу дош а, тӀаккха къоман дуьхьа къахьоьгуш волу, сайна хазахета-кх, берана санна хазахета, самукъадолу, тӀаккха хьехархочунна къаьстина, тӀаккха цара и ахчанна совгӀаташ дина, дуккха а хьехархой самукъадаьккхира, Дела реза хила царна. Гилани, суна Хадижата и алар а хийтира цхьа шатайпа, тхан кхачам бацар ду иза, иштта суна луур дара нохчийн меттан хьехархошна ахчанна совгӀаташ до аьлла. И алар а дара хаза. Делахь бакъ ду-кх иза. Иза тхоьгара иштта кхачам бацар даьлла аьлла, мехкан дена хьалха йоккха совещанехь. Цо и аьлча, мехкан дас и тӀе а ийцира, тӀаккха цуьнан дош цо кхочуш а дира-кх. Дела реза хила цунна. Хьехархочун корматаллехь коьртаниг хӀун хета хьуна, Гилани? Хьехархочун коьртаниг уггар хьалха шен предмет хууш хила веза. Цул тӀаьхьа адамалла йолуш хила веза. ТӀаккха адамалла йоцуш волу хьехархо, цунах хьехархо ца хуьлу, и гена ца воьду. ТӀаккха хьехархо оцу берашна даг чу вуьйш, дешна бевлча а цунна дагахь вуьйш. ХӀинца, масала, сайн хилла хьехархой, сайн дика хилла хьехархой, тахана а гича хаза а хета, тӀаккха цомгуш хилла аьлча, царна тӀе а воьду, царна доӀа а до, масала, бай аса, иштта оцу беро, оцу берийн кхане ирсе хилийтархьама, уьш нийса новкъа баха, къахьега, уггар хьалха адамалла хила езаш. Оцу берана, ахь хьалхара классе дахана долчу оцу берана шен денан чул а чӀогӀа тидам бан лаьа оцу шен хьехархочун. Сан хьехархочун хӀара эцалахь, важа эцалахь бохуш, шен да-нана хьийзадо-кх оцу бера. ХӀунда цунна и, шен дерриг дуьне тарло-кх оцу берана, шен да, оцу хьехархо. Цундела уггар хьалха цо гойтуш ерг хӀун ю оцу берана? Адамалла ю. Оцу берийн амале вахьа а воьдий, церан тӀегӀане вахьа а воьдий, цаьрца хуьлуш ву. ТӀаккха шайца ловзуш верг, шайца къахьоьгуш волу стаг, зуда елахь, хьехархо, берана доккха хӀума хета-кх иза. Соьга хаьттича, шен цкъа делахь шен предмет хаар, шолгӀа делахь, оцу берашца юкъаметтиг, мотт каро а хууш, адамалла йолуш хила веза. Гилани, вай дехачу Россин пачхьалкхехь хӀара, хӀинца-м юкъе дахана хӀара 2024-гӀа шо доьзалан шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду-кх. Вай республикехь нохчийн къоман историн шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду. Вайна-м нохчийн къоман и доьзал боху дош массо а заманчохь ду, цхьа шатайпа, цхьа дуккха дуьне ду-кх вайна иза. И доьзал институт вайн нохчийн къоман массо а заманчохь хилла ю-кх, Гилани. Бахьана хӀун ду аьлла хета хьуна тидам бахийтар тахана? Иштта, Гилани, суна ахь вайга хьоьжуш болчу къона дайшка, наношка ала луур дара-кх. Оцу доьзалехь цара тахана шайн тидаме дӀадихкинарг хӀун ду аьлла хета хьуна? Вай къоман юкъахь, вай семейный институт, вай доьзал, цхьаалла ю, я даим хилла ю. ХӀора хӀусам хьуьжар йолуш лаьттина ду вай нохчийн къам. ХӀунда аьлча вайн дагадогӀу, хӀинца мелла а оцу хӀуманах херадевллехь, куьпехь волу воккха стаге ладугӀуш, тайпана хьалхара стаге ладугӀуш, цо аьлларг деш, иштта хьадеана ду вай нохчий. Иштта хилар бахьана долуш вай тахана дайша кху дийне кхаьчна. Дуьнен чохь дукха жима къам ду вай, делахь а вай доьналла, вай гӀиллакх, вай тӀаккха маршо, массо а хӀума бахьана долуш дуьнен чохь девзаш къам ду вай. ТӀаккха цхьаьна дас-нанас шен бере, доьзалхочуьнга вониг де ца олу. Араволучу хенахь, ледара ма хиллехь, дас, со юьхьӀаьржа хӀоттор волу хӀума ма делахь, нанас шен бӀаьргах долу хилар делахь бохуш, иштта кхиийна вай къонахий, тӀаккха мехкарий, вай дуккха а дона турпалхой бу. Уьш турпалхой, царах турпалхой бинарш коьрта дакъа дӀалоцуш берш наной бу. Вай иллешка ладоьгӀча хаьа вайна, нанас шен цхьаъ бен вацахь а, ас хьо махкана валавина ву хьуна бохуш, оцу къонахчун дог иракарахӀиттош, иза муха кхиийна. ТӀаккха иштта зудабераш ду вай, тӀаккха нохчийн къоман юкъахь йоккха яккха шайн цӀе йолуш хилла. ТӀаккха тӀаьхьарчу хенахь цхьа хӀума ала а, бехк била а ма ца лаьа суна, хӀунда аьлча хӀоранна чохь доьзал бу, тӀаккха хьаьнга хӀун хир ду ца хаьа, масала, со багӀа сан дона, сан чохь кхуьуш доьзал бу, тӀаккха айса хӀун лелор ду ца хаьа суна. Делахь а дона, вай хьалхалерчуьнга хьаьжча тахана вай дуккха а оцу хӀуманна херадевлла, тӀаккха суна хӀинца интернет агӀо аьлча, хӀинца цхьана агӀор интернет Ӏаламат дика хӀума а ю, тӀаккха оцу интернето дуккха а пайда а бена вайна, вукху агӀор оцу хӀуманашах вай воккхачуьнга ладогӀарх, тӀаккха массо а ша-ша ваьккхина оцу интернето, доцца аьлча. Оцунна Америкехь дерг хаьа хьуна хьо волччохь, тӀаккха арахь дерг, чохь дерг хаьа. Оцу доьзална, оцу денний-нанний ца хаьа, шен кӀант мичахь ву иза, йоккха майда а елла, дӀахоьцу иза, йоӀ елахь, кӀант валахь, тӀаккха цо и даим цунна тӀехь тидам бина а ца волу хӀинца. Хьалха-м чохь вуй, чохь ву, вацахь, арахь ву аьлла, и ши хӀума дара билггал. ХӀинца и чохь велахь, арахь ма ву иза, хӀоранна керахь телефон ю. Вай хьалха санна, тӀаккха говраш, тӀаккха кетарш йоьхна, вай хьалха санна, вай къам хир дац, вай керла а дуьйна некъ бу, вай керла бӀешо а ду дӀадоладелла. Делахь а дуьйна, ас юха а элира, нана юй, уггар хьалха и нана дешарца, динца нагахь санна и тоелла елахь, церан доьзалехь цхьа а эшам бац хир болуш. И нагахь санна, и нана нагахь санна оцу нохчаллица, бусалба динца, тӀаккха и тоелла, и дика елахь, цуьнан цхьа а кхерам бац, и нагахь санна оцу тӀехь и ледарло хуьлий, вай олуш ду-кх, къам талхо лаахь, зуда галъяккха олуш дуьйна. Иза нана галъяьллачул тӀаьхьа доьзал галбухуш бу, да даима цхьа лехамехь, новкъахь лелаш хуьлу. Ну, бехк хьенан бу аьлча, цхьанна бу ала йиш яц, ден а, ненан а хир бу-кх и бехк кхин галбан. Делахь а дуьйна оццул дуьйна цхьа куьйга тӀехь болу пхи пӀелг бац цхьатерра дуьйна, доьзалехь цхьацца амалш йолуш доьзалш хуьлу, бераш хуьлу, тӀаккха тхуна хьалха хьабаьхкина болу студенташ, дешархой хуьлу иштта, тӀаккха хӀора а шен-шен амал йолуш, шен-шен некъ каро безаш. Халахеташ делахь, вай хьалхалера хӀуманна тӀе вай дирзича дика-м дара, и хир ду ала хало ду, делахь дуьйна тахана вай, хӀинца вай массара а беш болу балхо цхьа тӀеӀаткъам бийр бац те, вай дика чӀагӀор толур дац те, вайна Делан къинхетамца дуьйна хьуьжарш ю, хьафиз школаш ю, цара и духовный ду-кх вай, вай и синмаршо вай ларйичхьана, Дала мукъалахь, вай нохчий бохучул цӀе, вай хала яккхийтина йолу вай цӀе ларйийр ю аьлла, дог тешна ду-кх вай, Дала мукъалахь. Гилани, ахь мел аьлла долу дош дашо элпаш дӀаязйийр дара-кх ас, цхьа бакъо санна. Нохчийн дайшна, наношна, вайн кегийрхошна аьлла. Баккъалла и нана, хӀусамнана ийманехь хилахь, и доьзал ийманехь хир бу-кх. И нохчийн мотт буьйцу цу доьзалехь нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь уьш кхуьуш белахь, цу доьзалера цхьа а вон бер кхуьур дац. Баккъалла со йоккха еккъа тахана шу къонаш вай хиларна, суна кхузахь баркалла ала лаьа хьан дена а, нана а, Гилани, шу къоначеран дайшна, наношна. Ас и хӀунда олу, хӀинца ахь корматалла хержина шераш, Гилани, вайн нохчийн къоман хала даьхкина шераш ма дара уьш, социальный хьелаш ледар ма дара вайн. ХӀетте шуьга дешийтинарх цара, шун хьехархоша школашкахь хилла болу суна баркалла ала лаьа. Шайн дахарна и кхераме доллушехь, шуна хаарш дала гӀиртина уьш. И нохчийн мотт дешархошна, студенташна хьоьхуш, и нохчийн меттан вераш хилла, даха Дала могушалла лойла шуна, Гилани. Баккъалла шу ду-кх нохчийн къоман дозалла. Дела реза хуьлда, Макка, уггар хьалха вай дай-нанош массарна а баркалла эр дара вай. ТӀаккха цара и доьзал кхиа бен нийса новкъа баьхча, иза нохчийн къоман, республикин боккха кхиам бу иза. ТӀаккха ма-хуьллу да-нана шен берийн дешийта а дезара, тӀаккха цу тӀехь терго ян езара дас-нанас, тӀаккха шадерг дика хир ду-кх вай. Дала мукъалахь. Теша лаьа нохчийн къоман дахарехь, и доьзал нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь кхиош белахь, шадерг дика хир ду-кх, Гилани. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Мел халахеташ делахь, вай программин нелан хан чекхъяла герга яхна, Гилани, баркалла хьуна, вай лараме телехьовсархошна цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Дела реза хуьлда шуна, Дала дехьа беркате йойла. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вай программин нелан хан чекхъяла герга яхна. Шуна юха дагадаийта, тахана вайн къамелехь дакъалоцуш вара Россин Федерацин дешаран сийлахь белхахо, Нохчийн Республикин яздархойн союзан декъашхо, къона нохчийн меттан, литературан хьехархо, вайн массарна вевзаш, вай лоруш волу Даудов Гилани. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.